Tikurandeni kuna kuposa kumene mukuonera pano ulalo online TV komanso VNV Media TV. Iyi ndi programu ya padera imene tachita chidwi kwambiri kuona Mnyamata amene waona ndena kuti pambali pa zochitika zimene zikuchitika kunjaku, pambali mavuto osiyanasiyana amene akuchitika, anachiona chabwino ndena kuti iyeyo personally atengepo mbali kuthandiza ana amene ali osowa. Ndi zinthu zochititsa chidwi kwambiri chifukwa kuti nthawi zambiri anthu kupereka timaona ndena kuti ukhale ndi zambiri kunena kuti ine ndi zambiri izi zimwe nasende kuzigulitsa ntchito koma ndipereke kwa anthu. Komano nkhani imene tabwera nayo pano ndi Mnyamata amene sitinganena kuti ali ndi zambiri, koma tikamvetsera mbiri yake imene angafotokozere tiona nena kuti ndi mtima wopereka umene ali nawo. Ndipo titaona masamba anchezo atathandiza ana achichepere, tinaona nena kuti ndikwabwino nena kuti ticheze naye timve nena kuti chimene chinachita inspire ndi chani nena kuti tenge mbali yomathandiza ana komanso kuti akhalenso akuyitanira mathandizo osiyanasiyana kwa anthu kunena kuti atha kumathandiza ana amenewa. Ine ndikhena Nsavala ndikhaticheza ndi Robert Matewele ndithu tikhale limodzi. Takulanda Robert kucheza kwathu. Izo moyo mbiri. Chiyamba tidze kunena kuti moyo uli bwanji. Moyo kuyenda bwino ndithu. Ndithu kasi tisizidwe. Ifeso moyo wabwino. Izo moyo mbiri. Ndithu nkhani imene tibweresa pano monga amene mafotokoza chiyambi imene timayamba programu iyi ndi yokhuza zimene ukuchita ngati charity work. Tinaona ndithu pa masamba anchezo kuthandiza ana achichepere. Mwina tinafike mkatikati mwa zimene zizi choyambilira mwina introduction kuti mwina anthu adziwe kuti who is Robert, ndipo chimene chinampanga Robert inspire ndi chani kuti athandize ana achichepere. Alright. Dzina langa ndine Robert Matewele. Ndimachokera Kemaglie mudzi wa Chembe kumangochi. Chimene chinandipanga inspire kwambiri kuthandizana nzona kuti nditafika ku Lilongwe napeza kuti ndimakumana ndi ana ambiri amene sakupita ku school. That was 2017 koma ndi it was 2018 imene ndimakumana ndi ana ndikamachoka ku ntchito kubwera kumana ana ena ake sanapite ku school, then makhaona kuti ana maji ndikafusa amveza kuti ndibe makope atende kuti ndimakhala kuti ndikupeza ndinda mayochepa ndakule makope aja ndapasa naje ndithu. So kufika pamene you are helping mmozi, so chimene mwina chafika kunena kuti uthandize ana gulu mmene nachitira mwina mmene taona pa social media kunali kwa chimutu kumene mchaita kunali kwa chimutu mwina chimene chinafika ndo kunena kuti you should reach out mwina kwa anthu kukwana mwina ochulukirapo ngati mmene mcha mwina ndi chani. Okay, kunkhani ya kwa chimutu nzona kuti ndi nzanga wina wake ku Italy amene nimacheza naye nakumana naye Kemaglie mzungu kaleni wa ku Italy. Then ndimakhala ndikumuuza kuti koma mala kunoku kuli ana ambiri ovutikisisa ambiri amene samapita kutani ku skulu chifukwa chona kuti alibe makolo awo amakhala ndi azigogo awo. Then mafuna kuti ndithandizako nkhani ya chani ya zovala ukamabwera. Then munthu chanandibwesa chani anandibwesa zovala zimene ndinapita nazo kwa chimutu kuti nditapeza sonzanga wina akufusa ase ndizakuza kuti koma ndifuna nditagawa kwa ana ovutikisisa kwambiri. Ndimamuza kuti kuli mudzi nawe ku 44 ukamapitako kwa chimutu kumene kotapita ukhoza katani anambira khoza sangala ndi katundu amene chifukwa chake munandiona pa social media paja tikugawa katundu amene uja. Ndipo ndimafuna ndifunsa kunena kuti how do you decide now ndipite uku? Okay, kwa chimutu it was my friend who told me kuti uzachani nkhani manduza zakatundu imene uli naye after nzungu atandibwesera majenzi almost it was majenzi ndimakabudwa ndi ma-t-shirt mapiece 80. Ndimene anduza kuti upita deli nake ku 44 umapita ku musi mudzi kuna kwake kumene koko kuli ana ambiri ovutikisisa ambiri amaunda khala ndi azigogo awo ambiri amakhala nawo okhaokha kumene kotapita ukhoza kuti ana ambiri akhoza sangalala. Ndi pamene ndimapita kumene kujaku ndi pamene maona pa social media paja kuti tapita kwa chimutu takagawa katundu uja. So kufotokoza kuyambira ndi mamva nena kuti umathandizana mwina amene ungaone amene ungakumane nawo mwina iyi ndi reach out yoyamba kunyamuka ngati kupita dera lina lake kapena ukhaso panga reach out reach out angapo ndipo wathandiza ana angati. Alright, kupita kwa chimutu it was reach out within Kawale. It was my first time kupita kuti outside. Chifanya kuti katundu anali wambiri. Of course akhozomveka ngati kuti ndochepa koma 8 pieces kukafikira ana ina akakumudzi ndi wambiri kumgawa modzi. So ndinafuna kuti ndikangawe katundu uja
with intention kuti munthu wake samana ndipasa katunduyo akhulupirira kuti katundu jorani wafika mukhoza kuona kuti ambiri aja anali majenzi of which nakatha kugulisa nakhale munthu wina ake kugulisa ndikugulisa magazi nako na kuti ndi matimu chani of which anthu ena amandifikira na ase katundu wabwino mwakuti komene I had intention no katundu andipasa munthu oti ndigawe kwa anthu ndi chifukwa kenapita kuti kwa chimunthu ndipo pamene popo zikuoneka nena kuti you had to stick ku cholinga chenicheni chimene unatengera katundu kuti ukapereke ndi chimenenso chimene anthu amakonda kukayikira kwambiri pa nkhani imene yopereka chifukwa anthu amati akaona munthu akuyitanisa zinthu kuti ndifuna thandiza anthu sakhulupirira amaona nganena kuti katundu uja afuna munthu mwina akapindule mwina kumbali ya iweyo anthu akhulupirire bwanji nati katundu ndi azifika. That is the next question. Ine anthu ambiri akuena kuti khulupirira chifukwa kuti though it's hard makamaka wakhala kuti wachinyamata wachipere anthu amona kuti munthu uyu angofuna khale ndi mabeneficial yake komano ine munikhulupirira fena kuti kwambiri mostly I'm dealing ndi katundu mugula katundu anu mundi sopo muni mabuku zolembera mundi zovala za ana anu olo zazibale anu zimene zinathawa zokuti sizimakwana ndimbira ni phone if you're within Lilongwe or mngakha kuti kuna wake muli ku Blantyre kaya kutiko mukhoza kutumiza katundu uja ina akandifikira ndikujambulani katundu kuti katundu uja munathandiza uja wafika ndipo ndi uyuyu tukagawa kwa ana kuti ndipo tikagawa kwa ana aja tikapeza kuti ajambula ma pictures tikutumizaniso na anthu amene wathandiza because this kind record kuti akuti tandira katundu akuti kwakutandira katundu akuti kuti muzikhala ndi mtima okhulupirira kuna kuti I think munthu uja sikuti wangubwera ndi intention yokuti afuna atijere komano ani mtima oti athandize ndani amalawi. Ndithu. Are you satisfied kugwira ntchito imene alone kapena you are open kuti kwa anthu ena amene angafune kuthandiza? I'm very satisfied to work with everybody, anyone who is interested to join me. Atsikana, anyamata, azibambo, wina aliyense amene akuona kuti akuchimva una kuti tikufuna tita joina kuti titani tizithandiza ana kuti moyo wawo ukhale wapatsogolo ndipo sindotenga mbali ina iliyonse. Wina asama ndi chithandizo kuti ineyo okay ndikufuna nditajoina nanu ndizipanga zakuti the door is open. Ndithu. Chabwino mwina kutsogolo pali masomphenya zapanga organization kapena you be doing in this way. Mutatha kuona kuti ndinayamba pakanthawi ndithu and it's my dream to have a project ona kuti nditazakhala one day ndi orphanage ndikumatenga ana. I'm not considering kwambiri kuti mwina mwake ana amene alibe makolo awo palene akamatokhala ndi makolo komano makolo also they are unable kuti apange support anachi ndimafunisira ntakhala ndithu ndi orphanage kukhala ndi ana ndikakhala ndi anaja ndizapanga support more especially academic zovala azikhala ndi malabwino akhale ndi bright future kuti nawonso khumbo lawo lozofika pena pake likwaniritsidwe chifukwa ana ambiri amene ali m'midzi mukhoza kuona kuti amakhala busy kumakagulisa zinthu ena asuna anawo amwina amapeza kuti ali 10 years koma ndamene apanga support anawo amene apanga support makolo awo ena apanga support munthu amene akhala nayo ndithu. Mwina nkumva kwanga konseko ndikuziona nana kuti target kwambiri ndi ana okha sizona kuti pali kusintha kuti kuthaso kumafikira akuluakulu amene cholinga ndi kuthandiza ana okha. Maimene mukonopa nzona kuti ndikufikira kwambiri ana chifukwa ndikaenda m'midzi ambiri amene akupanga struggle ndi ana ambiri age kwambira 2 years kalekeza 13 years ndi ana amene akuti sakupita school chifukwa alibe chithandizo. So pala anthu ambiri amene ali m'matauni amene sangathenso kafikira m'midzi komene amwe ebo kafikira m'midzi kapaka kuti ndikagawe zinthu zimene anthu abweresa chifukwa kuti anthu ambiri amene ali m'matauni sangathe kupita m'midzi choti akaone kuti how people are struggling komeneyo chifukwa kuti ndachokera m'mudzi ndikudziwa kuti anthu ambiri amavutika ndi m'midzi nde chifukwa chake ndikufuna ndikafikire m'midzi imeneyoyo kunena kuti katundu amatipasa anthu ndikapasa anthu chonchija ndijambule pictures ndibwezeso kwa anthu amene kwachokera katundu kuti aone kuti okay katundu athu Jordan wakwanisiradi wafikadi. Ndithu. Mwina pomaliza uthenga nkhala otani kwa anthu amene akuonera? Kwa anthu amene akuonera ndikuthokoza kwambiri kuti ndikulandira makhozi after umatadele ndathokozeso amene umatadele komanso makosana amene akometsi naonso ndiwena kuthokozani mabadeli funa kuti munapanga post chinthu chija chafikira anthu ambiri anthu ambiri akundimbira pa phone kundifunsa kuti tingakupeze bwanji tingathandize bwanji. Ine kwambiri I'm concentrating on zinthu munditumizira makope munditumizira zovala munditumizira sopo sikuti chikutengera kwa munthu amene ndi chinthu ndi zinthu zambirimbiri zingotengera munthu amene ndi mtima othandiza munthu ukhoza khala ndi sopo 5 or 4 or mwiri mutumiza pakatumizidwa sopo kwa anthu 7 kwa anthu 10 ndi wambiri akafikira anthu ambiri amene akufuna chithandizo chimene chichachi. So kwambiri I'm concentrating zinthu
ndrama sikwambiri ayi. I'm not concentrating on money, I'm concentrating on zinthu. Nemukagula zinthu zija munditumizira ine mukanditumizira ndikagawa kwa anaja zikafikira, I'll be very happy. Muone menda apangira zovala zija. Anthu ambiri you can consider kuti ni majenzi kumano kwa anaja ndi chinthu cha mtengo patali kwambiri because anambiri akusowekera zinthu ngati zimene zizi. So I'll be happy kuti tikugwira ntchito limodzi Malawi mundipasa zinthu zanu zikafikira anaja. Ndithu. Chabwino. Tathokoza kunena kuti mnalowa kucheza. Tathokoza kwambiri. Ndithu. Mmene mutu ndimene ndachezera ndi Robert Matewele, mmodzi wa Mnyamata amene ataona kunena kuti pambali kuti ali ndi connection yayikulu kwa ana, amafoto kuzana kuti amakonda kwambiri kucheza ndi ana, kuyankhula ndi ana. Anaona kunena kuti nthawi zambiri pali ana ambiri amene amasowa zithandizo zosiyanasiyana, ndipo anachiona chabwino kunena kuti akhale ndi nthawi yomathandiza achinyamata amene ali achichepere, monga amene wafotokozera kunena kuti kwa nthawi yayitali akhala kuthandiza. Ndipo zimene takhala tikuona pa social media ndi zimene inali ngati event yayikulu imene anakafikira ana ochuluka pakamodzi, ndipo akupempha thandizo kuchokera kwa ife amene tikuonera nana kuti ngati tingakwanise kochepera kamene ife tili nako tikhoza kuthandiza kugwirana naye manja ndi kuthandiza ana osiyanasiyana mmadera osiyanasiyana. Namba lake ndimene kuyenda pakanema wanu, mukhoza kumuimbira foni kapena kutumiza uthenga pa WhatsApp kulumizana naye ndi kuthandiza. Wafotokoza momveka bwino nena kuti mukhoza kumkhulupirira chimene afuna kwambiri si ndalama koma thandizo lina lilonse limene mugapereke limene angathe kukalipereka kwa anthu. Ine ndikhena ndisavala ndakondana kuti tinali limodzi mpulogalamu imene yapaderadera pano pa VNV Media TV komanso Ulalo Online TV.